Orami labalai batu sangka rami manjalang pukul 2. Oh sanang dusana namandanga masuk ke kaset nan katigo. Ona orang dari Selido ke Pasaju pagi hari masuk ke kaset nang katigo kok lai kesanang dalam hati. Yo anta karantai anta tidak anta kabamban mudo budo anta kasampai anta indah namparalu batamu mukunye. Anak orang di Sungai Tarap pulang menjalang pukul 2 payah manggoso tukar abab onan si ngidi ngecetak orang lain puluh. Onan dem bilang yo tadi mula kini si Jaidin. Rupanya kini masuk itu indah kaki tole rantang panjang bana tumpak dek buyuang si Jaidin sekolah doktor di Batam. Abi bulan baganti tahun tiok tahun nindak nanti nggak tamat kaninyo basi kolah. Oh ijazah sudah diterima tanda tamat iyolah dapet kinilah dapet pangkek doktor nyai. Oh lala dapet pangkek doktor seorang banamo doktor Abdul Munaf seorang banamo doktor Jaidin. Dicabui lot sorang-sorang de untung teka dialah memang Tuhanku kayo sungguh munaf taopor ke Palembang karajo di rumah sakit kota Palembang Jaidin taopor pi ke Padang karajo di rumah sakit ganti yang kota Padang. Ba itu yo bana nyolai tentukan pulang ke kampung sorang-sorang munah balik ke Palembang Jaidin ke kota Padang kadang bilang dokter Jaidin awak rancak bepangkek dokter batang bagagah lah dipandangi betambah rancak Kang Bujangko naik kapal dari Tanjung Pariu menuju ke Taluk Bayu coy itu banar nanyolai Nandem bilang sama so itu tinggal kota lerang Batawi oka tinggal Tanjung Pariu kapal menuju le Taluk Bayu mengalu sadang duduk di ganggam bunga kok nyolayu Nandem bilang kapal nanggadang lapen dari perbatasan diopor sekali lari kapal banda bebanda silawitan mangguluang lekasudi jaluan buni menyasar di pembare bagenggong kembuni tali anak barab kembuni tali sawai dari yang mandari yang tali alui
Baitu lekapa dilawitan marapek ditaluk bayu sawa jatuh pandarek laki turun pasisi kapananggang adang si buyang Jaidin turun pulau Oh dibilang Cando Jaidin di jinjang kopor turun apa dicali oto tadoh kironyo bendinyo nanado bakato ke kusi bendi pak kusi tolong antakan ambo ke kampung Jawa dalam lapak kusi Oh menjawab lasinan yo kusi bendi kalau dari siko ke kampung Jawa dalam sasuku le upah hendak kurang menjawab Dr. Jaidin mangadi etong soal upah kok le namu apa mantakan suku bana waden membayi Korun yang sudah kato selesai naik kate bendi kopor terletak nandi mungku kudo nak rasul lemat larikan dan bilang Cando kudo kini indak dirantang panjang bana ketinggal Cando tanduk bayu inyo menuju kampung Jawa dalam di Malowati letak karusu raso indak di tanahnya lemah alun Cando lah di kudo lakak balakak bunyi tapak tingkah batingkah bunyi lonceng ai kudo lai kancang lole nanta tompang nomor 2 di pacu darap itu bana kudo le nanta tompang dek lamo lambek tengah jalan tiba di kampung Jawa dalam Oh dicali rumah mandekini disiko koma pak kusiai les dielo kudo taga dicali rumah mandekan 2 rumah batutui masuk itu mae bakato ke urang sabala rumah onde uni nompang batanyo ni badan ambu di mano apa Ibrahimku sarato mande nan saripah menjawab urang sabala rumah onde nae dangakan mola kalau oh apa ko kaditanyo nanapa rajatu pensiun Inyola pindah ke rumahnya di Simpang Aru nomor rumahnya 25 Osinan bakato nyolai tarimo kasih ni banyak-banyak Oh ambo kapulangnya dahulu cari rumah mandekini yo bakato ke kusi bendi yo pak kusi edang akan molala pindah mande ambo ke Simpang Aru tolong antakan ke Simpang Aru mandangale kator po itu berang sekali kusi bendi tu balik-balik tu malidang kumudo tadi ritaluk sehingga iko kini ke Simpang Aru pulo Doktor bakato bagulambe tu mangalo pak berang kambo kok tambah aye tambah sagu mula pak bakato lainyo kusi bendi kalau le tambah aye tambah sagu manga ke Simpang Aru ang suruh antakan ke kampung Kalawi yang amu ada membawa cu itu ketonyo kini ndak direntang ai panjang bana langsung kaninyo ke Simpang Aru bertambah lama lari kudo lekak belakak bunyi tapak di
itu bana mula kini lasar rantang kubu rantang cupik katigo le rantang panjang le lamo lambek tangga jalan kain cawu panjang rasa milen lapuk tarampai ditarali le lamo lambek le tangga jalan tibo di simpang aru kini Kota Pampang nomor 25 tampak laman desa Ripah di halaman di siko koma pak kusi yongkos di bayi dek jahidin oh bendi pai nyola tinggalnya jinjang kopur masu itu bakato kabake mande o mande yo kok di siko rumah oh apa Ibrahim yo mandei manjawab mande bagulambe iyo disiko maruma Pak Ibrahim mangkumudo masuk lang kumudo dari mano kumudo tadi mandang awak nyopang kumudo dan bilang dagang si Jahidin menyambuk kabake mande o mande dangakan mula mangabang kumudo o mande jo ambo yonde iko Jahidin oh anak mande namande sarakan sekolah o kabatawi takajui mande nasaripa onde Jahidin nak kanduang iyo lupo mande jawana kopatui bana mande yang lupon nak lagapuk hadang badan waang lena kolakunya rancak jange waang mana ona patui lupo oh mande jawang mana oh Jahidin nyoimbau ramuna mula kate rumah ramuna nak kanduang na turunlah kau dari rumah na udahlah pulang dari Batawi lena ba itu katonyo mande takaji upi ramuna orang muna sadang maoya oyak masin talatak pinjai mula kajo guntiang nyuturi cando kailaman kironyo udah si Jahidin oh bakato ramuna bagulambe onde udah Jahidin mula kironyo laila pulang udah oh dari rantau udah keceimun udah nak pulang-pulang leda dia lah udah badan imun lah kurui dah menunggu dah madai kini le pulang dari rantau oh naik ladai kate rumah biaya imun bawa mula kini kopor nangadang ko biala udah mau barek mana cu itu katanya kini ila naik kate rumah lalu ate kurisi tampe tangan nate meja elo esajo nanyo kaji mula radinda kanyo kana adoe nyobuwe cando mula kopi mani ambil kini piring 2 buah nyobali ketupek jogule paku nanado di simpang haru waktu itu obakato ramuna malakini onde udah Jahidin dangakan mula minum ladai kopi mani makan ketupek dah jogule paku dulu dae kok kabatana bare lunado doda abak ke padang pe batenggang madai oh tapi udah nak kana modo memakan ketupek jogule paku udah biasa makan roti madai mandanga le kator itu tepanasinan mula kini si Jahidin orang muna dang akan mula mangaitu nang kau sabu yo di mangaitu nang kau baco
dangakan bana jale-jale anak siamang siandowai menggatuk pinang tesimumui jangan tagamang di awai udah biasa sakit hidup madi kok bokana masuk dah olu baraki di rajo dah olu semalam di batang hari kok bokana masuk nanda olu maramuna sekarang indah oh elok lai madi pokok di kana udah masuk ketek madi di laponasi ambonyo abi abak muna madi mujule bapak ojo mande mangadang kan ko indah sansai di badanan ambola bagi diambo dia memang sabana ganji maramuna tabakar rumah di balai gadang mentinggal rumah rajo alam batu ijuk batatame liye kepado di ikan gadang kok dapet lubuk na dalam memang lupo jo jasolimeh tapi diambo dia ndak co itu mah dia biar dapet lubuk na dalam jasolimeh bukan aju kondak dek limeh dia nak kagadang rang kuncang masuk dalam lime supaya wayi nak dingin kini dapet lubuk na dalam jaso lime kambokan aju biala mani obana tabu jaso tanah di kalau poinda madi itu bana dan nyolai indak dirantang yo panjang bana ribadan indah kalamu antaronyo abaklah pulang dari pasar membawa bare setengah buntir onyo turui le abak bagu lambe o manangkui kampu kaki onde abak iko jahidin nana abak nan bak sarakan sekolah kabatawi leba abak Kadi bilang dagang di sinan otak kajui abak di kini ondewaang mula jahidinai iyo lupo abak jawaang na olai lawaang pulang dari rantau mana idu abak ikut contohnya mana abak kanlah jatuh kapan siun mana indak tahu kosi bialai ko indak ditolong jo karajo lu agak payah dia cari bare mana mendangar kator itu ande abak dangakan mula jangan itu nana abak sabu yo bae barambu yang ingin selatan angin selesai barat juo ilang lawi timbu daratan untuang batambah oh bayi ju kok
bapak raja tua kampan siun kanambo kanala jadi doktor Jaidin anak abah karajo di rumah sakit ganti yang 200 gaji sebulan mandanga lekato mula rupo itu bukan gadang hati abaknya aye mato badare-dare onde Jaidin dangakan mula rena di mano waang dapet kepeng lena oh di mano waang buli pik di mana mangkok tercapai cito-cito menjawab sinan Dr. Jaidin onde bapak sarato mande dengakan bana jale-jale kawan ambo anak Palembang Abdul Munaf namonyo kini inyo lah menyerahkan ambo nak basikola mangkok tercapai tanah tangapi ba itu bana lama sola itu dia sanang raso dalam hati abi hari baganti hari mulai karajo si Jaidin oh iyo menjadi dokter karena monyo dibilang dagang di sinan indah dirantang panjang bana tumpak de inyo si Jaidin oh ruponyo kini lah mulai bakarajo kadang bilang Dr. Jaidin iko orang kayo orang hati yo kadang jebendi bakarajo kadang kan cubo jalan kaki kan kadang-kadang lai joto rumah sakit cuy itu bana si Jaidin oh sanang hati bapak jomande anak kanala jadi dokter ba itu bana masuk itu dibilang dagang di sinan nindak dirantang panjang bana bi bulan gaji diterima gaji kamande obah sarahkan bakato mande bagulambe nak kanduang mangagiakan gaji yang kamande nak kasadonyo ambil diwaang kabalanjo menjawab Dr. Jaidin ambil di mande kepeng ko kasadonyo kok nandi ambolai juwado lai nang kadimakan itu le kato molakin
itu bana dena nyolai ndak dirantang panjang bana tumpak de inyo mula masuk itu kade bilang dagang si Jaidin ambil di mande kabalanjo yo ambil di mande kabalanjo bali di mande nak nanang katuju co itu bana katua anak sanang hati buyang Jaidin tarikan inyo bakarajo Ana batambah cadik juo maalun le cando si Jaidin kadi bilang dagang Jaidin oh awak bertambah gagaju nan awak bertambah manis oh awak rancak bapangke dokter baraka sanang dalam hati sinan de bilang apa nyolai bakato apa mula bake mande onde coiko dek saripah dan adek kau dikatokan anak kenala gadang lupoiko ndak kota daga dek kau nak baminantu mandanga katurupo itu kok dapet minantu nggak sesuai kok lesanang dalam hati biar dicari minantu oh nggak elok kue mandangale katorupo itu indak kana mutu dosi Jaidin sebab ramuna sudah sangko adik kontan dari dunia sampai akhirat dari duit sampai ke mati tapi kan sungguh pun baik itu cuba tanya juga dek kau si Jaidin kalau lenamu si Jaidin ambo sesuai soaliko tapi ko tak namu si Jaidin ambo kan iyo lape tentang iko nyopi oh mandanga katorupo itu menjawab sinan mandiri sinan deangku dan akan mula main manang saja angku kok kini kok manangku menarimu kok kalah pantang membayang nangka lama diangku saja tapi kamandele nan saripah nyotanyo juo dokter Jaidin dokter keninyo dituri inyo bajalan mandele bagulambe satu tibola di barando bakato mande bake dokter onak kanduang Jaidin dan akan bana jale-jale
wa angkani yo ala gadang na ala tamat jadi doktor. Inilah doktor si Jaidin. Ramuna tamat dari meses sekolah jai majai. Nantanian hati nan di dalam nantaraso dikiro-kiro. Wa angka disatukan jo Ramuna mana. Oh di duya nak babimbiang tangan, di akhirat nak bagandiang bau. Kami lagai oh rupo iko lena yo na mandanga kato mande kanduang o mande dangakan mola apo di mande nambah sabui apo di mande nambah baco. Yo itu katonyo mola kini apo bana nangka mande aro yo mande kok gaji gadang nangka mande aro mande juo manarimu tiok bulan. Kok pangke doktor nangka mande aro yo mande besuk buli embo carikan nadi ambo suami doktor. Tapi kok labanci mande jo ambo yonde embo ali mula tempe tinggal de yo rumi ba mande. Kamande urang lendekan duang oh sadang tabedo oh nyo tinggalkan lah bagian. Oh dari daolu mande mbokatokan bola jale anak yatim. Oh lagi piatu bapak indak bamande indak bapak disangko bapak kontan. Oh mande sudah disangko mande kontan. Ramuna sudah disangko adik kandung dari dunia sampai akhirat. Kini kolo di mande oh nambah baco yo mande kolo dek mande oh nambah sahabui lah mande kok lah banci oh mande jo ambu biambo ali tempe tinggal lah bagian. Oh lari lah mande nak ke dalam bakato kang ku guru ondeng kue dan akan mulai ndak nyonamu dosi Jaidin. Inyo kalari kece inyo cuitu katonyo masuk itu berang sekali yang ku guru dari tadi mulai diletukan ndak kau letak dalam padi. Balatak juga di pamatang. Oh bamban dirimbo malah duangkan badoro kasih tepi pantai. Dari dahulu dikatakan ndak kau letak dalam hati. Babuang juga kabalakang amboko juga nengkasan say kau ko juga manangguangkan mapi kau nani indak kapicayo indak nyonamu si Jaidin tapi umbu di kau balik si Jaidin kok nyampang tak namu kau umbu pi kok nyampang lari Jaidin dari siku jo ambo oh lari pulo mepi tangguang rasaikan ladek kangau mandanga lekato mularupu itu lelari lo mande keluar bakato bakeng ku doktor Jaidin dangakan mola kau nak namu ang kawin jadi ang indak mola dine tapi jangan lari dari sikona kok lari waang dari sikona mapa ang kalari lo mana oke kalau lari apa ang dari sikona lagai lo mande mangkok kasansai lagai lo mangkok kamarando oh hindak takao do nak kangan do na Kadi bilang dagang di sini hindak dirantang lay panjang bana hindak lah jadi masuk itu.
kadenetong tandonyo mande ruponyo kini jaidine dangakan mola ko abi bulan katiboko balila oto gak sabuana ibu mande kini jawaang kadang ancubo jalan kaki kadang lai joto rumah sakit kadang odi jobendi bakarang aju balila oto gak sabuah mandanga kato rupo itu o manjawab dokter si Jaidin ko itu kan dak mande kadapek sajo de awak kepeng nang kurang de urang masih banyak juga jangan lawak ora gubana yo mande Abi baganti hari le tumpak di dokter si Jaidin oh ruponyo dan bilang si Jaidin nanindak dirantang panjang bana lah di Bali oto sabuan demai di Bali oto sabuah sedan pulimut nan di Bali hari pane bisa dibuka hari hujan bisa ditutui oh siapa le sopir nanyo pakai si usinana Bukit Tinggi kalau si usin yo manyopir pandai di masin tahu co itu bana dan nanyolai abiari baganti yari kalau nyoraon si Ramuna nanu kini Jaidin tinggal di rumah kalau nyoraon Jaidin Ramuna tinggal di rumah tapi kok pai bapak jomande baru pai Jaidin Ramuna ba itu menjago nak badusana ba itu bana dena nyolai kalau dem bilang dokter Jaidin di awak ala membali oto di awak ala kini masuk itu diajak pulo jadi sopir oh sainggonyo pandai kaninyo kama nyopir rebewes sudah ditarimu rebewes kato orang dak olusim katonyo orang kini olah sanang di dalam hati tapi usin tetap nyopakai iyo menjadi sopir oh pribadi olah joto inyo bakarajo olah sanang di dalam hati tarang hari tarang dek bulan tarang lai bacayo indah sanang hati senang pikiran sanang lai salecoi indah tabayang Pak Tanjuang Ngampalu tak gambar bapak jomande tak gambar adik bonsui nyolai kok si Norma die oh idri jomadi sajak baumu sabale tahun kampung batinggakan madi ilai kok mande jawab idri
Onanta niat hati di dalam nantaraso dikiro-kiro apa pangana Dr. Jaidin nak barangke inyo pulang ke kampung iyo ke kampung orang si junjung nak mencari bapak jomande nak mencari adik bonsuinyo cuy itu bananyo lai. Tapi kan inyo sendiri kamanyopir nanusin tinggal di rumah naninyo seorang kamanyopir baalun dagang di sinan bakato kamande kajo bapak. Oh bapak sarato mande besok kan iyo hari minggu ambo ingin berjalan-jalan pika Solo nyokato kan sajo sehingga Solo indaknya sabui baso ke kampung cuy itu banasi Jaidin nari badaro. Bakatora bagulambe onde udah dangakan mola ko iyo udah pika Solo awak pai samojo udah menjawab sinansi Jaidin odik kandua ramuna di kalau pai kau ke Solo pai jausin sopiroto biar udah minggu cek lain di menjawab muna bagulambe wa semuda nyo kalau ndak semuda awak ndak namu apai doda tapi sainggonyo kini ramuna nak bulie samo pai menjadi gambok ka dalam menjadi gambok lenang kalua apa dona nari lenang sari itu nande bilang dagang di sini gunjo di parak lerang subarang sarampiang jadori luna elok di hatinya seorang indahnya tenggang oh hati awak sainggonyo Dr. Jaidin nyo kanaso kini kamamba oto ndak dirantang panjang bana dan bilang Dr. Jaidin datang go laga angku doktor nambah kile rupo sipatu teteleng topi di kapalo tapasang kaco mato rancak Robinson merek sipatu Robin Hood merek topinya buat London nanyo pakai kaden bilang cendongku doktor naik ke sedan lenyon nang kete inyo naik pintu tatutui mesin ni di roda bageleng lama sak padirang di benteng kita letak di pamatang mesin ni di roda bageleng besi kaki roda balakang yo tinggal daerah Simpang Arum inyo menuju lecando mola nang ka Solo jo jantuang hati bakal rumah tona nindak namu lalu kalau udah bilang Dr. Jaidin diopor sekali lari oto to menuju ke daerah Solo di jalan leoto tak dihitung onan dia bilang sama suitu lantar lampau kampung indah ruang mandaki sitinjau lawi ketibo di ladang padi api daging tulang barawi ramu rasonyo dalam hati ayi sirah indak dibaco lubuk lasih indak baranti talampau sakete lubuk lasih ampie manjalang kayu aro maleset roda masuk bandar demai
Lailang aka Dr. Jaidin dia trekan motor tanamu dia majukan oto tak bisa roda balengan net sendirian cuy tu bana masui Latabi palu mola Dr. Najaidin indak dirantang yo panjang bana ruponyo dilayangkan pandang nan jauh batu kiakan pandang nan nampi tampaklah sabuah le pondok orang di ladang kalau dempi bilang pondok orang di ladang nyoturi pondok den ku Dr. kironyo baduo orang di atenyo nan sorang kan iyo gadi tangguang nan sorang kan iyo anak gadi Nur haya namo nanggadang o jawanis namo nang kete o Dr. bakato bagulambe onde di ena dia te pondo bari luru yang bawa batanyo itu katonyo kini pinjamkan leambo kayu gak sabuah itu lekato maso itu oto awak nan sadang jatuh bakato pi Nurhaya po katonyo anyolai kok kayu kami ndak ado dong kumudo cuma jaraja ado di bawah pondok mangku kok jaraja bibiya lain dak kok patah jaraja kau jo apa pulo kamu ganti mandanga le kato mola rupo itu kok ladeng kumudo patah jaraja ko mangku nani ndak kamambai o saingonyo dagang di sinan di sandang jaraja kiji ini tarik kasedan nyonan di yo awak karajo sama seorang indah kabisa molakini tabi palu Dr. Jaidin Odem bilang lecando molakini nyolai ruponyo abak Nurhaya pulang kaninyo dari rimbo talambui kayu di laman pondok nani Nur bakato bagulambe onde abak dangakan mola payah bana urang mudo tu mabae tolonglah bae ramudo tuntun le baik kajadinyo tumpak di anak kamangecek tumpak de inyo bapak kandung ruponyo sama su itu oh dicari lah urang mola bali murang labaranam candojo apa laba tujuh candojo Dr. nani Nur lah satolo kamancali bapak bakato bagulambe pai ke pondok kau nak kandung ai buek lanasi kajo sambai Oraso kalita ramudoko maalun lecando sinuraya dibuek nasi jemas samba masu itu bagolek tan cando wabuita duta panjang pucuk paranci sambalado nyubuek apulo di oh dibilang
bilang balik Dr. Jaidin lah batu jua orang mengeluarkan otot tatagak tapi jalan bakato abak nuraya boleh kato masuk itu dia orang muda singgahlah kadang ngawambo singgah ke pondok buru awak dek kerana awak larang tolong tentuinyo awak kesinggah mae olah singgah ke pondok orang di ladang luponyo upi sinuraya nyo agi doktor rai kini tapi nyo cancang tabu ketek-ketek nyo agi kan kagale doktor takaju doktor ko minum onde kini dangakan bana jale-jale mengapu ayam bodi agi batabu bacancang ketek-ketek menjawab sinan sinuraya mangkok diagi batabu rupo itu kok nyampang kumudo kawisan tentu kak capek kumudo minum tapi kalau lah diagi mula tabu bacancang tentu imat kumudo minum kok nyampang kumudo kalansangan ube kan jauh oh dari nur mangku mandang ale kato mula rupu itu dan bilang dagang di sini nindak dirantang le panjang bana kama alun sama so itu wari badaro le abiju mangkok diagi batabu rupu itu kalau gak capek kumudo minum tapi kok indah ado batabu tentu capek kumudo minum kok nyampang angku kalansangan ube kan jauh dari awak tapana Dr. Jaidin memang pajak orang di ladang memang kaninyo orang dusun tapi kan ado pengalaman oma warimbo pajak kini oh langsung lah makan nyolai 3 ringgit tengah 8 sebulan 30 hari nasi dimakan rasa sakam rasa indak kailok lai sudah itu baru bakato kabaki apa wapak dan akan mula bari luru yang bawa tanyo siapa namo anak apa siapa namo nang ketek ko nang gadang siapa namonyo menjawab apa bagulambe ko nang ketek namo jawanis nang gadang namo sinurhaya akoi Doktor bakato bagulambe lai ko inur basikola cuma ada anak ambo lai basikola mangkue tapi ndak tamat de sekolah dang ngasar iyo sainggo kelas 2 idu ambo iko ruponyo mangkue jawalo anak kambo gadangkan idrik mencari kayu api mangkumudo tapi kok sekadar tuli baco lai pandai nyana ambo mangkuwe kalau le pandai tuli baco adi ambo ado di simparu nambah namo piramuna nyo tamat sekolah dari meses ajar inyo jahit menjahit ajar inyo masak memasak tapi ambo tarui ke Solo dulu beko pulang dari Solo beko singgah saja ke disiko mandanga kato rupo itulah sanang di dalam hati bau rerasola kiro-kiro indah di rantang panjang bana nande bilang Dr. Jaidin barang ke inyo le dari masuk itu yo kayu waroto menuju nak ke Solo di malu hati tak ke ibu mato nang indak namo lalu sainggonyo tiba di Solo masuk itu kurang minyak ditambah kurang salender lah dituku
nak mencari rumah mandekan duang barangke inyo anyo lainnya tinggalkan daerah Solo menuju Ranganah Tanjuangan Padu nak mencari bapak jo Mandela iko abak jo ama hoi duit jualah bagian dagang lah pulang oh dari rantau yo abak oh laiko abak ado si bonsu laiko duit jual dari kete oh badan berpisah lah bagian namun to katari jugo kanyo tuju Tanjuangan Pangalu dalam daerah orang siju